Siapa sih? Si Kasna anaknya Babu Nenti, saudara sama Dedaro, cucunya Wak Kimpul, amang Kong Manat. Kong Manat amang Kong Nisan, engkong si Yuli itu adik abang. Nah, engkong si Yuli dan sama bapak si Yuli itu mantu. Bapak si Yuli itu namanya Mang Nesan, sama si Yuli saudaraan masih sama si Kasna. Berarti dia masih Kasna saudaraan tuh si Yuli sama si Kasna. Lah masih besanan nangkong itu, ngkong karung sama siapa namanya? Sama Babu Rom, sama Demisnan dia masih saudaraan dia mah. Sama siapa lagi, Yul? Cesiti, sama Cesiti tuh, Cesiti paling bontot. Itu masih sekeluarga dia mah pada biasa. Nah, gitu mah kalau anu ge banyak saudaranya pada kumpul pada ke anu dia mah pada ke rumah yang paling tua, ke rumah uanya si Kasna tuh, sama tadi tuh Kong Manat, rumahnya yang paling tua, jadi pada lebaran ke.